Nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo maono muli ndi ine Romeo Umali kumapoyamba na mitu yake. Boma likhazikitsa ndondomeko yaferereza ndi mbewu zotsika mtengo mawa ndi lonjezo loonetsetsa kuti alimi alandire mu nthawi yake. Banki ya First Capital yapereka 210 miliyoni kwacha ku boma kuti ligulire chimanga chothandizira anthu amene ali ndi vuto la njala. Boma lati likuchita chotheka kuti lithanye ndi vuto la mafuta agalimoto amene akhala akusowa mdziko muno. Munkhani yathu yoyamba, boma lati likugwira ntchito usana ndi usiku poonetsetsa kuti alimi amene akuyenera kupindula ndi ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo apeze zipangizozi mu nthawi yake kuti zigwirizane ndi mfundo ya boma yothetsa njala mdziko muno. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana walankhula izi ku Bolero m'boma la Rumpi kumene anakachititsa msonkhano. Musa Secheyo walemba ripoti ili. Mazana a anthu omwe analandira wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana ku Bolero m'boma la Rumpi ndi chitsimikizo cha chikhulupiriro komanso chiyembekezo chomwe anthu mdziko muno ali nacho pa boma latsopanoli. Poyankhula pa msonkhanowo, Chihana athokoza Amalawi posankha Profesa Arthur Peter Mutharika ponena kuti kusintha boma chinali chinthu chofunikira kwambiri mdziko muno. Chihana ati pakali pano boma likuchilimika kuchepetsa mavuto akuluakulu monga kusowa kwa mafuta agalimoto, vuto la njala ndi ena omwe boma latsopano lawapeza atafika povutisitsa. Iwo atinso boma liyesetsa kuti zipangizo za ulimi zotsika mtengo zipezeke msanga ngakhale zimayira kuchitika kudzera mndondomeko ya chuma ya mbuyomu. Ya anzathu amene anali boma anenekera kuoda fertilizer amene pa nthawi yake ndiye sanatero aoda mochedwa, fertilizer kubwera mochedwa, koma tiyesetsa ngati boma kuti fertilizer amene alipoyo tigwiritse ntchito kuti anthu mafamazi alandire pa nthawi yake mvula isanabwere. Patenga nthawi kuti mavuto atikonze, koma tikuona choyambirira ndi chakudya, mafuta, fertilizer. Pakadali pano, themba la mathemba chikula mayembe ya bomali yati ali ndi chikhulupiriro kuti boma latsopanoli lithandizira kuti ntchito zachitukuko ziyende msanga kuphatikizapo ntchito yomanga msewu wa nyika Nthalire. Musa Secheyo, MBC, Rumpi. Ndipo boma likhazikitsa ndondomeko ya chaka chino yaferereza ndi mbewu zotsika mtengo m'boma la Mchinji mawa. Nduna yoona za ulimi, ukhondo ndi chitukuko cha madzi a Rose Mbilizi ndiwo anena izi lolemba mnyumba ya malamulo. Anthu 1.1 million ndi amene akuyembekezeka kupindula ndi ndondomekoyi. Zambiri mu ripoti ili la Genesis Moyo. Lolemba masana, nduna ya za ulimi ndi chitukuko cha madzi a Rose Mbilizi anapereka mu nyumba ya malamulo tsatanetsatane wa momwe boma likuyendetsera ntchito yogawa chimanga kwa anthu komanso zina zomwe zili pansi pa ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Mbilizi auza nyumba ya malamulo kuti mu nyengo ya 2025-2026 ndondomekoyi mulifetereza wa metric tons 110,000 yemwe amugawe kudzera ku bungwe la Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi SFFRFM komanso kampani zina za mdziko lino. Pakadali pano, kampani ya SFFRFM yagula fertilizer okwana 54,524 metric tons ndipo fertilizer 31,321 metric tons wafika kale mdziko lino, pomwe fertilizer wa metric tons 18,000 akuchoka ku dziko la Zambia. Ndunayi yalengezanso kuti ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo ayikhazikitsa lachitatu likubwerali pa 12 November. Mega Farms yakhala 2 years kuyambira 2023-24, 2024-25. Pa 2023-24 panali ndalama zomwe zinagwiritsidwa ntchito pafupifupi 6 billion. Andi pakupezeka kuti ndalama zija amene abweza ndi anthu
ongopitirira pang'ono pa 2 billion kutanthauza kuti 4 billion kwacha 66% ya ndalama zimezi anthu sanapereke chifukwa ndalama zimezi amayenera kukongola pa chaka chimodzi kutanthauza kuti kumapeto kwa chaka cha 2024 zimayenera kuti ndalama zimezi ziperekedwe. Ambirizi anaonjezera kuti ntchito ya zipangizo za ulimi zotsika mtengoyi ichitika m'magawo ndipo maboma omwe amayambirira kulandira mvula ndi omwe awafikire mu gawo loyamba ngati boma la Mchinji. Pa ntchito yogawa chimanga kudzera ku bungwe la Dodma, Ambirizi anati boma likupereka thandizoli kwa anthu maboma onse 28. Poyankhulapo pa nkhani yokhudza ndondomeko yoyendetsa minda ikuluikulu mega farms mchingerezi, Ambirizi anati ndokhumudwa kuti ndalama pafupifupi 6 billion kwacha ikuoneka kuti sinayende bwino pansi pa ndondomekoyi. Ndunayi yalonjeza nyumba ya malamulo kuti boma lichita chotheka kuonetsetsa kuti ndondomekoyi ayiwunikanso ndi kuyamba kuyenda bwino. Chinsisi Moyo, MBC Lilongwe. Boma ndilodzipereka kuonetsetsa kuti amayi komanso achinyamata ali ndi mwayi wa ntchito komanso mpamba owathandiza kukweza ntchito za ulimi. Nduna yona za ulimi wanthilira ndi chitukuko cha madzi ya Rose Ambirizi amalankhula izi pamene anaperekeza wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la World Bank oyang'anira chigawo chakumwera ndi kumawa kwa Africa Andiame Diop kwa mfumu Mbwatalika m'boma la Lilongwe kukayendera gulu la achinyamata la ACDES. Mwayintu modzi ayende zambiri mlipotiri. Linayamba ngati loto mu chaka cha 2015 ndi achinyamata asanu omwe pa nthawi yana atangomaliza maphunziro awo pa sukulu ya Kachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luwana. Loto litsopano lakwaniritsidwa. Lero bungwe lipeza thandizo lokuza ntchito za ulimi kuchokera ku mabungwe akuluakulu kuphatikiza la World Bank. Nduna ya za ulimi ulimi wamthira ndi chitukuko cha madzi Rosa Fachimbirizi wati zomwe achita achinyamatawa ndi zopatsa chilimbikitso. Chitsanzo cha achinyamata amene tapeza ndi chachikulu kwambiri. Koma iwowa apanga izi atachoka ku sukulu kuja kuganizira kuti ifetu tili ndi nzeru, tili ndi ukadaulo, tinaphunzira kuti tikhoza kupanga sedu. Koma apanga mbewu yokuti anthu agwirisa ntchito kudera kuno ndi madera ena. Choncho ineyo ndimaona ngati kuti kungakhalenso kwabwino kwambiri kuti chithandizo chimenechi chima investments amenewa azipita kuma investe konko. Chifukwa by now bwezi kubunda kuja kuluwana kapena ku polytechnic kapena ku mast kumene panopa bwezi sidi akupanga iwacha ndikumapanga ndalama zawo ngati university. Ndiponso pali nkhani iso ina imene a president ikuwavuta kwambiri mu mtima kunena kuti mpaka lero alimi athu amagwirisa ntchito khaso. Tinanena kunena kuti tikuyenera tiyang'anenso madera ngati amenewo kuti ma university athu ate achinyamata athu kupanga zida zamakono zoti munthu asamagwirisa ntchito khaso zing'ono pali matrakta oti munthu umatha kumayendesa ndi manja zimene zijazo ine ndikukhulupirira kuti aku polytechnic kapena ku mast akhoza kuzipanga. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa World Bank oyang'anira chigawo chakumwera ndi kumawa ku dera la Africa Andiame Diop wati kupereka mpamba kwa achinyamata ochitira ntchito za ulimi ndi njira yokhayo yomwe ingasinthe chuma cha mayiko omwe akwera kumene monga Malawi. Kumbali yake wapampando wa bungwe la ACDES Hesi Msiane wapempha mabungwe ndi mayiko kuti athandize achinyamata kamba kuti amasowekera mpamba kuti akwaniritse maloto awo. Katundu amene mukuona pano kuyambira ma facilities amene ali pano pali magetsi pano komanso nsewu unapangidwa upgrade zonsezi ndi kudzera mu chithandizo chimene tinatenga kuchoka ku chinapezeka kuchoka ku World Bank. Ndi tikachiona chithandizo chimenechi ndi chithandizo chimene ndichofunikira kwambiri chatithandiza kwambiri kuti tithe kusuntha mwachangu in terms of masomphenya amene tinali nawo. Tikukhulupirira kuna kuti chithandizo chimene ife talandira mwina ndi chithandizo chimene achinyamata ambiri akufuna chifukwa vuto limene achinyamata ambiri timakumana nalo lona kuti tilibe mwayi wopeza capital yolingana ndi mavuto amene wachinyamata amakumana nawo. Capital imeneyi ndi imene nthawi zina muchizungu timati patient capital imene umakhala nayo pamene ukukula
ukuphunzira mu business icha and ifeyo takhani mwayona kuti munyengo imene timakula ndi kuphunzira business imene being achinyamata amene tinamba business tango choko mene ku university tibe experience inali yonse tinani mwayo umene kuti tina khandi mwayo kukhandi capital imene tinaphunzira tinakhala kuphunzira business ndikumakula kutsera mu mwayo wa capital imeneyi ndikukhupira kuti achinyamata ambiri akufunika so patient capital imeneyi kuti athe kukwanitsa masomphenya awo. Bungwe la akadesi lomwe lili ndi alimi 3500 landira ndalama kuchoka ku Agcom zokwana 130 million kwacha zomangira nyumba omwe muli makina komanso mosungira katundu, kukonza msewu wopita kumalowa komanso makina opopa madzi ogwiritsa ntchito magetsi adzuwa. Izi zithandizira kukweza ntchito za ulimi komanso kuti adzipanga katundu kuchokera ku mbewu monga soya, nyemba ndi mpunga. Mwayi Mtumodzi, MBC Lilongwe. Banki ya First Capital yapereka ndalama zokwana 210 million kwacha kuboma kuti ligulire chakudya kwa anthu amene alibe. Popereka thandizoli mu mzinda wa Lilongwe, mkulu wa banki ya Agnes Jaza wati banki imakhulupirira kubwenzera kwa anthu amene amagwira nawo ntchito, ndipo ichi ndi chifukwa chake agwirana manja ndi boma kuti athandize kugula chimangachi. Ifeyo ngati banki tinalokhudzika kwambiri pamene anduna anapanga apilu kunena kuti pala anthu ambiri amene ali ndi njala, more than 4 million people Malawi muno. Ndiye ifeyo pozindikira kunena kuti anthu amenewa ndi makastomala athu a banki, tinali okhudzika kwambiri and tinaganiza kunena kuti iyayi tilifikire boma kunena kuti boma lisasowe ife ngati banki tilipo. Chifukwa choti ifeyo ngati banki ndife anthu amene timagwira ntchito limodzi ndi boma, so zinatikhudza kwambiri kunena kuti iyayi. And monga mukudziwa ndikunena kuti ifeyo ngati banki ya First Capital Bank tili maboma osiyanasiyana and anthu ambiri amene akhudzika ndi njala imeneyi ali maboma amene osiyanasiyanawo. Kuona tinachiona kuti nchamtengo wapatali kunena kuti iyayi anthu amene wati afikire mwasangasanga malingana ndi mmene boma linatifikira ndi kutipemphera kuti tithandize. Ndipo nduna yona za chuma Joseph Mwanamveka amene analandira malo mabungwe la Dodma thandizoli komanso ati boma layamikira banki kamba ka thandizolo. Mwanamveka apempha mabungwe komanso amabanki ena kuti athandize boma ndi ndalama zoti agulire chimangacho. Kuthokoza Anadikat family komanso board of directors a First Capital chifukwa cha chithandizo chimene atipasa. Komanso tiwasimikizire a bank kuti ndalama zimene atipasa zigwira ntchito yoyenera. Adodima agula chimanga chikafika kwa anthu amene angene kuenda chimanga chimenechi. Pempho ndikuti makampani ena kapena mabanki amene sanatithandize tiwapemphe kuti mwina atatithandiza kuti anthu athu athandize akhale ndi chakudya. Tikuziwa pali gap chifukwa ndalama zimene zikufunika ndi zambiri. Nduna ya maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumudzi a Ben Phiri apempha aphungu a ku nyumba ya malamulo kuti apereke ndondomeko za ntchito za chitukuko zimene zikufunika m'madera awo. Phiri amalankhula izi mnyumba ya malamulo pamene amafotokozera aphungu mfundo zokhuza thumba la chitukuko la CDF. Izi zikutsatira kukweza kwa ndalama za thumbali kuchoka pa 200 million kwacha kufika pa 5 billion kwacha pa chaka chilichonse cha ndondomeko ya chuma cha boma. Ndunayi ikufotokoza zambiri. Ni mafotokoza kuti tikupanga ndondomeko zoyenerera za CDF imene ikubwera kutsogoloko imene president atiikira ya 5 billion nkuti ifikire kwa anthu ma guidelines akakhala otani koma za izo nzafotokoza bwino cabinet ikachita approve. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Mauno muli ndine Romeo Umali. Tiye ntionenso mitu yake. Boma likhazikitsa ndondomeko ya fetereza ndi mbewu zotsika mtengo mawa ndi lonjezo loonetsetsa kuti alimi alandire mu nthawi yake. Banki ya First Capital yapereka 210 million kwacha ku boma kuti ligulire chimanga chothandizira anthu amene ali ndi vuto la njala. Boma lati likuchita chotheka kuti lithanye ndi vuto la mafuta agalimoto amene akhala akusowa mdziko muno.
Popeterera nkhanizi boma lati likuyesetsa kupeza njira zothana nazo ndi mavuto akusowa kwa mafuta mdziko muno. Nduna yona zachilengedwe mphamvu ndi migodi a Jean Matanga ndiwo anena izi pamene anayendera ofesi za National Oil Company of Malawi NOCMA mu mzinda wa Lilongwe. Iwo anati boma likudziwa kuti mavuto akusowa kwa ndalama zakunja komanso kanyamulidwe ka mafuta ndi ena mwa mavuto amene akuchititsa izi. Uchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Dziko la Malawi akuti limafuna malitala amafuta okwana 2 miliyoni pa tsiku lina lililonse. Koma izi zakhala zikuvuta kuti mafuta oterewa apezeke mdziko muno pa tsiku. Izi ndi zina mwa zifukwa zimene zinachititsa nduna yona zinthu zachilengedwe mphamvu za magetsi komanso migodi a Jean Matanga kuti ikayendere ofesi za National Oil Company of Malawi NOCMA kumene amasungirako mafuta. Pa ulendowu ndunayi inayendera malowa kuti imvetsetse zinthu mmene zimakhalira pa nkhani yolandira, kusunga komanso kutumiza mafuta m'madera osiyanasiyana. Pa ulendowu ndunayi anayiwuza kunena kuti dziko lino lili ndi kuthekera kosunga mafuta 60 miliyoni mu nkhokwe zake, koma pakadali pano mu nkhokwezi mulibe kalikonse kamba kakuti dziko lino likalandira mafuta amapita kukagulitsidwa m'malo osiyanasiyana omwetsera mafuta popanda kalikonse kuti kakhonza kusungidwa. Poyankhapo pa nkhani zoterezi Amatanga anati boma pakadali pano likugwira ntchito mosatopa pofuna kuonetsetsa kuti labwezeretsa mafuta mu nkhokwe za dziko lino. Ndicho linga choti dziko lino likhale lotetezeka ngati patakhala china chilichonse chovuta. Iwo anaonjezeranso kunena kuti boma likuchitanso zina ndi zina zofuna kuonetsetsa kuti nkhani yakuvuta kwa mafuta ikhale mbiri yakale. Pakali panopa mafuta amene anali kunjaja anali ku Tanzania dziko la Tanzania ndi mapoti propamba kufika ndeze ndizamba kutani kulongosoka komano tofala zikhale zolongosoka adi mpaka kale ngati fe boma la DPP ndefe tipanga chanto nesati forex ipezeke kuti anokumatogula mosavuta komanso nkhani ya mitengo. Chifukwa nkhani ya mitengo ikumasokonezanso akumapezeka kuti mwina mafuta athu nthawi zina akuchipirako posa kusiyana ndi anzathu maiko amene atiyandikira. Ndezikatero apeza kuti mafuta aja kumachokanso kumapita maiko ena aja zikatero tumakhaso mafuta athu agati kwa ajanso kumapititsa kunja. Ndi nkhani ya mitengo ifeyo ngati unduna tonetsa kuti tani tilongosole. Komanso amene akutenga nawo mbali pa mafuta apo ngati makampani zosiyana makontrakt awo ndotani taonenso kuti makontrakt amene wali bwanji kodi no ndokomera mtundu wa Malawi. Ndefe tipanga china chilichonse ngati unduna kuti nkhani ya mafuta isakhaleso nkhani yovuta. Pothirapo ndimanga pamene zinthu zilili mdziko muno pa nkhani ya mafuta, mkulu wa bungwe la NOCMA a Clement Kanyama anati zipolowe zimene zinachitika posachedwa pa mdziko la Tanzania zinachititsa kuti dziko la Malawi lilephere kubweretsa mafuta amene amafunikira pa tsiku lina lililonse, ndipo zinafika pakuti mafuta amene akufunikano kuyitanitsidwa anachulukana kufika pa 10 million liters. Iwo anati koma tsopano zinthu zisintha posachedwa apa chifukwa zonse tsopano zili m'malo mwake. Sitinathe kufikitsa mafuta okwanira mu filling station zimenezi zimene zapangitsa kuti kukhale mizere ekulu. Tikuthokoza boma chifukwa iwo akambirana nawo anzawo ku Tanzania ndipo loading anayamba pa 7. Padakali pano mafuta akulowa ndipo mu masiku angapo kuchokera lero mafuta akhala opezeka mu filling station onse. Kuyambira mwezi wa Julai mchaka cha 2024 dziko la Malawi lakhala likumana ndi mavuto akusowa kwa mafuta. Zina mwa zifukwa zimene zakhala zikuchititsa izi ndiye kusowa kwa ndalama zakunja, mavuto amene amapezeka m'madoko opakirira mafuta ndi zina zotero. Patrick Dambula, MPC, Lilongwe. Sukulu ya ukachenjede za umoyo ya Kamuzu University of Health Sciences KUHES yaulula za masomphenya ake ofuna kuchita mgwirizano ndi dziko la India kuti lithandizire ntchito zina zopititsa patsogolo ntchito za umoyo mdziko muno kudzera mu ndondomeko za malo opangira mankhwala mdziko muno mwazina. Izi zadziwika pamene kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi a Amararam Gujar anayendera sukulu ya KUHES mu mzinda wa Blantyre. Mercy Zamawa wafika ndi ripoti. Kazembeyo anayamba ulendo wake pa sukulu ya ukachenjede ya KUHES poyendera malo ena omwe nkuphatikizapo laboratory ya ntchito zokhudza DNA, malo omwe akumanga sukulu yatsopano ya mano komanso zipinda zina zophunzirira maphunziro osiyanasiyana a zaumoyo. Polankhula ndi MBC, Kazembeyu
ati ali ndi chidwi ndi mgwirizano omwe ungachitike pakati pa sukulu ya ukachenjedeyi ndi dziko la India ponena kuti zingathandizire kuchepetsa chiwerengero cha odwala omwe dziko lino limatumiza ku mayiko akunja kuphatikizapo dziko la India. Iwo anatinso pali kuthekera poti sukulu ya KUHES nkuchita migwirizano ndi sukulu zosiyanasiyana za dziko la India komanso makampani omwe angathandize pa masomphenya ake omanga sukulu zina zatsopano komanso kupanga malo opangira mankhwala. Wachiwiri kwa chansala wa sukulu ya KUHES Profesa Macpherson Maliwa atsindika kuti mgwirizanowu cholinga chake ndi kudzachepetsa mchitidwe osakhazikika otumiza odwala kunja kuti akalandire thandizo la mankhwala komanso kukhazikitsa malo opangira mankhwala mdziko muno. Ndiye malo moti chaka ndi chaka tsiku ndi tsiku anthu azipita ku India kukathandizidwa. Tafuna kuti anthu aku India atithandize ife Malawi, atithandiza KUHES kuti tikhale ndi chipatala choterocho. Ndiye zokambirana zinali zoterozo. Komanso mongo mudziwa kuti ife KUHES tili ndi malingaliro oyamba kupanga mankhwala ku Malawi konkuno. Mankhwala ambiri aku Malawi kuno amachokera kunja. Mankhwala ambiri aku Malawi kuno amachokera ku India. Ndiye tikudziwa kuti anthu aku India ali ndi potential, ali ndi mphamvu ndi ukadaulo wopanga mankhwala osiyanasiyana. Tikukhulupirira kuti tikapangana nawo limodzi wopo ndiwo tikagwirana manja ndi anthu anzathu aku India, ma companies ndi government of India, KUHES malingaliro ake ndi maloto ake okhala ndi kampani yopanga mankhwala itheka. Pa ulendo wake Kazembeyu anakumananso ndi ophunzira ochokera mdziko la India omwe akuchita maphunziro awo pa sukulupa ndipo anawalimbikitsa pa maphunziro awo. Kuphatikizapo Kazembeyu anayamikiranso sukulu ya KUHES chifukwa cha ukatswiri ndi ukadaulo wake pa maphunziro a zaumoyo komanso kafukufuku. Mercy Zamawa, MBC, Blantyre. Bwalo la milandu la High Court ku Lilongwe lalamula bungwe la Malawi Electoral Commission MEC kuti lilengeze amene anapambana pa chisankho cha phungu mdera la Lilongwe mtandire mtsiriza. Bwalo la milanduli layimitsa ganizo la MEC lofuna kuchititsanso chisankho ku derali. Kotero bungwe la MEC alilamula kuti lilengeze amene anapambana pogwiritsa zotsatira zimene bungwe linatolera pa chisankho cha pa 16 September 2025. Alfred Gangata amene anayimira chipani cha DPP anapeza mavoti 12,289 pamene a George Zulu a chipani cha MCP anapeza 12,284. Yemwe anapita ku khoti kukadandaula ndi a Alfred Gangata. Judge Simeon Mdeza wa bungwe la MEC makamaka wati bungwe la MEC lalephera kuonetsera kuti zolakwika zimene zinalipo zinasokoneza kapena kusintha zotsatira zimene zinalandira kwa oyendetsa chisankho ku derali. Aziwirithini Chipembere ndi amene anayimira Alfred Gangata. Bwalo la milandu lanena kuti odandaula pa nkhani Honorable Alfred Gangata dandolo lawo lamvedwa ndipo chigamulo chimene chinapereka MEC kuti chisankho chipangidwenso chimenecho chayimitsidwa. MEC yo yalamulidwa kuti inene munthu amene anapambana pa chisankho kugwiritsa ntchito zinthu zimene ili nazo kale. Iwo anadandaula kuti chisankho chinayenda bwino ndi powerenga ma void votes pali ndondomeko zina zimene sizinatsatidwe ndi MEC kwenikweni ma returning officers. Izo zinapangitsa kuti MEC anene kuti alephera kudziwa bwinobwino kuti wapambana ndi ndani ndi chisankho chichitidwenso. Komano akhoti anena kuti ndondomeko inatsatidwa kuti mpaka na MEC ipange chiganizo chimene chocho chinali pena pake posatsata malamulo. Ndiye pa chimene chocho khoti alamula kuti chigamulo cha MEC chimene chinapangidwacho chiyimitsidwe ndipo apitirire kulengeza miyanda papani. Pamene apempho Likongwe ndi amene anayimira a George Zulu pa nkhani. Kambirana ndi
client anga azulu ngeti ona kuti chipanga bwanji. Bwalo la Senior Resident Magistrate ku Lilongwe lero lipitirira kumva pempho la belo pa mlandu wovulaza anthu ena ogwira ntchito za boma amene ankachita zionetsero kumayambiriro a chaka chino mu mzinda wa Lilongwe. Anthu asanu ndi atatu amene akuyankha mlandu ndi gawo la anthu 11 amene akhala akuyankha milandu ya ziwawa ku mabwalo a milandu masiku apitawa. Oweruza milandu ku bwaloli a Precious Kondowe ndi amene apereka chitsogozochi pamene mbali ya boma ndi ya oyankha mlandu akupitirira kupereka mfundo za pamtsutso wa belo. Oyimira mbali ya oyankha mlandu anapempha bwaloli kuti liwapatse belo, koma oyimira boma anatsutsa pa zifukwa zingapo. Iwo anati oganiziridwawa akhoza kukapalamulanso mlandu wina. Ndipo popita mu nkhani za masewero, bungwe limene limayang'anira masewero onse mdziko muno la Malawi National Council of Sports latsindika chidwi chake potukula masewero ang'onoang'ono mdziko muno. Modzi mwa akuluakulu wa bungweli a Manase Kazithe anena izi kumathero a sabatayi pa mpikisano wa masewero a COFBO umene unachitika pa sukulu ya Makhetha mu mzinda wa Blantyre. Nobe Jameson wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Masewero wa anabweretsa pamodzi matimu okwana 11 kuchokera m'mizinda ya Blantyre ndi Lilongwe komanso mboma la Tcholo. Timu ya Ndilande ndi omwe inakhala akatswiri itagonjetsa Kamuzu Institute yochokera ku Lilongwe ndi chigoli chimodzi kwa du, pamene timu ya Blantyre Teachers Training College inamaliza pa nambala yachitatu itagonjetsa Zingwangwa. Akazithe omwe anayimirira mkulu wa bungwe la Malawi National Council of Sports anatsindika za chidwi cha bungwe lawo pofuna kutukula masewero ang'onoang'ono mdziko muno. Tsiku lero zimene zachitika ndi zabwino kwambiri, ndimandaona kuti ma-athletes asangalala kwambiri ndi ochoka m'madera osiyanasiyana like all the regions. Tikuyesetsa ndithu kufikira mbali zonse. That's why chifukwa chake lero itapezeka malano kuti tiyesetse aliyense adziwe kuti tili ndi masewero amene wangati COFBO. Anthu amangodziwa kwambiri kuti tili ndi mpira wa miyendo, tili ndi netball, koma tikuyesetsa kuti aliyense athe kudziwa. Ndipo mtsogoleri wa bungwe lomwe limayendetsa masewero a COFBO mdziko muno a Enoch Zariuso anati ndokhutira ndi luso lomwe linaoneka pa masewerowa. Wakhala mpikisano opambana kwambiri kotero kuti oseweranso atipatsanso chilembekezo kuti asewera mpira wabwino kwambiri. Timayelekeza kuti mwina tikhala ndi osewera kuti mwina sali ndi chidwi kwenikweni, koma zasiyana kwambiri kusiyana ndi nthawi imene ndi chiyembekezo chimene tinali nacho, koma baba anawa kapena osewerawa ationetsa luso lapamwamba kwambiri limene laonetsa kuti yayi tili ndi talent ndithu mdziko muno imene sikufunika kuti tisire chonse. COFBO ndi masewero atsopano mdziko muno omwe amafananirako ndi masewero a mpira wamanja netball komanso basketball. Masewero wa timu iliyonse imakhala ndi osewera asanu ndi atatu 8, anyamata 4 ndi asungwana 4. Norbert Jameson, MBC Sport. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu mauno, koma tisanasiyane na insomito yake. Boma likhazikitsa ndondomeko yaferereza ndi mbewu zotsika mtengo mawa ndi lonjezo loonetsetsa kuti alimi alandire mu nthawi yake. Banki ya First Capital yapereka 210 miliyoni kwacha ku boma kuti ligulire chimanga chothandizira anthu amene ali ndi vuto la njala. Boma lati likuchita chotheka kuti lithane ndi vuto la mafuta agalimoto amene akhala akusowa mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndi ine Romeo Umali, tikufunirani tsiku lopambana. Yapeka
osafuna makobiri zake izo. Anzano akuphula kashe kudzera mu kashe yapweka pa MBC TV1 ndi MBC Facebook page. Kuti mulowe nawo masewerowa, imbani *4342*9#. Lowetsani nambala ya matikiti omwe mukufuna kugula. Muli ndi kuthekera kugula matikiti mpaka 10 pakamodzi. Lowetsani pini yanu ya Airtel Money kapena mpamba. Raffle ticket iliyonse ndi 400 kwacha. Mukatero sewerani ndi kuyamba kuwina migolo ya cash. Anthu amphumi azisankhidwa kuchokera m'maere tsiku lililonse live pa MBC TV1 ndi Facebook page yathu. Masewerowa ndovomerezeka ndi bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority MAGLA. Anthu ochepera zaka 18 sayenera kuchita nawo masewerowa. Ndondomeko ndi malamulo zidzatsatidwa.